Let's watch this video. Some few minutes. Hey, excuse me. Move that, move that boy. Hi. What's your name? Tasho. Tasho. Yes. You live around here. Eh. I like you. Yeah, I like you. Odogwu. Ogene. Baby, can I just have like few minutes with him upstairs? I like him. This boy, are you sure he can satisfy you? Yes, he can. Women. Can you handle my woman? Very sure, sir. Ngwanu, no wahala. Bring him inside, oh. Thank you so much. You can shake the sand. Let me watch how you are going to handle this, my baby. Come to mommy. Ngwanu. Come and have me all to yourself. Chibiade. What's up, my people? To the self. It's your boy Obi King, and welcome back again to another episode of What I Do Best Comedy Reaction. So, guys, make sure to stick to the very end, 'cause trust me, I've got the best for you guys, and you won't regret watching this video. Trust me on that. Trust me on that. You understand? So, if you're yet to subscribe, make sure to do that. It's very important for the growth of my channel. You understand? So, don't play, my people. Don't play. Let's go have some fun. Hello, babe. Happy birthday. Babe, guess what? I'm downstairs. Come on, open the door. Come on, open the door. You go chop breakfast now, no worry. Wetin dey worry this one? Who be this one? I know say you go chop breakfast. Come on for road. You just want to chill. Wetin this babe? Problem will find you from where she been spot. PS5, abi wetin you carry? PS5. What's going on here? No, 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 abeg, come outside. Come outside, come outside, come outside. Babe, what is going on here? Babe? Amy! So you're dating this girl? Ha! You're dating this girl? We not really send you for here. Dubi. What is it? Please give me time to explain. Explain what? What's the problem? Make I come dey drag with girl wey carry PS5 come give you. I no want wahala o. Abi. Ha. E no dey bother me. Ah, just dey chop your thing dey go. You no need stress. My puff puff dey go. The one wey I fit afford. Oh, má para rẹ. Oh, má para rẹ. Abi, no kill yourself, abeg. No just kill yourself. Oh. Wow. Wow. Things I love to see. Things I love to see. Things I love to see, man. God have mercy upon us. Okay. Jesus. 70 years old man. Run, oh. I will soon beat someone's child. I will soon beat someone's child. Now, Papa. The coolest comment wins a top-notch Eagle Power Bank. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Let us seek for the word. Please put aside anything that might be a distraction. Can I hear your amen? Jesus. Hey. Today, we will continue on our teaching series on faith. Faith is a force. Welcome to Sleep Airways. Please fasten your seatbelt as we are about to Sleep don come. Who don sleep? You don enter aeroplane. Enjoy the flight as we head to your village. As a privileged apostle of faith, I may not follow any outline, but I want to speak to you the word of the moment. Please stop sleeping and don't disgrace your family. So wake up. My wife will not stand on her feet today because I pray, but because she had faith. Sleep well. She had no faith, she won't be healed. Somebody's story has just changed. Him and sleep dey fight. Sleep don dey win am. You are going to see wonders this morning. They don keep man for mumu. Give that. Let us rise as we close. Give Jesus a shout. In Jesus' name we pray. Please let all youth wait behind for a brief meeting. Jesus. I don't know whether the thing don finish, I go wait. But I would have loved to see the ending. You dey whine. Hey! Blood of You try six packs. Wetin be this? Go bring Ebuka come. Go bring Chinedu come. Ha! Go bring Chinedu. Hey! You want to stop? Help me! Hey! Na Chinedu you go carry come. You don win. I'm with you. I'm with you spiritually. iPhone charger. iPhone charger. Baby, what's up now? How are you doing? Hey, I don't understand. Can't you see my house? Can't you see my car? My boyfriend is taking care of me. Like, he's taking good care of me. Can't you see? I'm not fighting you. I just want peace between us. I know you've really tried for me, and I want to compensate you for everything you have done for me. Sensational. Babe, take. This is 300 million check. 300 million check? Yes, baby. Oh, Larry, I was just joking. See, I love you very much. Are you serious? Where are you living now? I'm living very close to you, baby. Wow. Take me to your You want to go to my house? Yes. Let's go. This is my house. Wow, Larry. You're living large. You're living like an odogwu. Thank you, baby. Let me show you around. Let me show you around. Kitchen candle. Hi, baby. Baby. Who do we have here? This is my ex. Who is she? Your maid? Maid? I'm married. Like, this is my wife. You? My wife. Thank you so much for everything. Thank you for living my life. Like, now I'm upgraded to this beautiful woman. I just want you to come and observe how happily married we are. Thank you so much for everything. Larry, so you've not changed. So this 300 million naira check is fake. Give me my check, jor. Who won't give you money? Upon everything you have done for me, you are evil. And now you still want to collect my money. Shey you suppose use your mouth to ask for money for my hand? Larry, so you brought me here to show me all this nonsense and this crap. Bye bye. Oga electrician, I don't know what's wrong with this fan o. It's not working. I will do it. But you give me 10,000. I want to collect 10,000 naira for fan girl. You give me 5,000. I go do am. I go do am. She said, "Do am for me, eh?" Hello there. So this is love. Something will kill a man. Amaka! Is love. Amaka! Yes, Grandma. Why you keep my pant for ground? Grandma, I didn't even know that the pant fell. That's like, I brought them out to wash. Another one. Yes, of course, Grandma. Grandma. This is not up to 1 month that you wash. You want to wash it again. No, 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 no. You wear this pant for 2 weeks. I don't wash my pants like that. Abi you want make the color dey fade? This is city, not village. Give me joy. Person go wear pant 1 month, 2 months, you don dey complain. And that's why you contacted staphylococcus and gonorrhea and other infection that we have not even treated them finish. At this pant, they even smell. The infection na for toilet I carry am, no be my pant. This man needs something. Oga, are you okay? Abeg, give me hypo. The theology. What happened? Give me hypo! Alive. Grandma! Hey, na person go die today o. Give me hypo. How you go put person pant for mouth? Like, are you nuts? Say yes. Yes. No, wetin dey sup now? Wetin dey happen? Me open shop for you, man. That person come dey engage you. Which kind do is not this one now? Hey! Ah, you na boyfriend material now. See husband material here. Now I wan marry am. Ah, you na tout now. I wan marry you. I no be tout. Yes now. When I dey send you through school, dey pay school fees, you no see tout in me. When you go NYSC, I dey cloth dey pay your rent, you no see tout in me. You finish. I come say, okay, since no work for the economy, I open this big place for you. You no sit out. E reach for you now to marry. You come dey call me wetin again? Say you be boyfriend material. I be boyfriend material. So na this one I be husband material. No wahala now. No problem. Pluto no dey find wahala. How far, Hollandis? Carry your target. When I go show myself for outside. I no understand. Here no be my shop. Na you go go outside. Go. Na me get the shop. Go check receipt. Na my name dey, Pluto Presido, no be Lopez. You get to the point now. How far, you are hired, now you are fired. Move. You are hired, now you are fired. Una congratulations o. Wetin dey worry you? Pluto. Kill you. Sure say na your name dey beauty pass? I don't know. I use am dey threaten am. Fuck am. Pluto no smart. You say? I say mo dey go. Say everywhere go. Don win shop. Pluto no smart. You no really smart, no worry. You see you, you see you. If you never respect yourself there, no respect yourself there. Nonsense. Na nonsense man na. Who go dey there? Nobody go bail am. Very nonsense man. Bros, good afternoon. As a man. Good afternoon. Can we help you? I hear say una arrest my papa. My papa do. Mazi Abo. Mazi Abo. Jesus! Na your papa be that? Na your father be that? Your father get mind, carry fake dollar go buy Benz. Oga, that dollar carry go buy Benz na mistake. You no sabi real and original. You no know say good name is better than riches? Baba, listen to me. For this country, good name do election with riches. Riches win. No dey stress baby na. This way they talk, you dey very stupid. Your father go rot for that jail. Baba, listen to me. Me and you dey street. Just say government dey cover you. Mo settle this thing amicably. Make nobody hear am. Oga, your father na criminal. Na thief wey him be. To bail am no be small money o, na big money. Tactics ni kini, tactics ni that You get it? You sure? Baba, I can never lie to family. Hey, no carry me play o. I no dey play with you o. Baba, listen to me. Who dey drink beer under scholarship, dey always graduate with high grade. Bring my papa come. Transaction na less. Go bring papa. Transaction na less. Yes, sir. Yes, sir. You be good man. Your father born you well. Pikin wey papa dey pray for, him answer dey pass four. Answer dey pass four. Oga, no like this. You get luck say you get good pikin like this o. You get luck. Hold am well o. See better pikin wey you get. You go still collect 30%, no worry. Papa, na wa for you. Fake dollar wey I keep for drawer. You rush carry am go buy Benz. Fake alert. This calls for a celebration. Yes. Better celebration. Yes. Carry this money. Go buy wine or beer, anything. Carry am come. Person wey don wire you fake dollar, fake alert. Hey, that boy block us complete o. Hey. Drink. Hero. Today work sweet o. No be small. Enjoy life, enjoy life. What's going on here? Sure, sir. Why are you people drinking beer in the office? Don't you know it's unprofessional? What's this celebration all about? Sir, you remember that man wey use fake dollar go buy Benz? One of his sons come bail am this afternoon. Which of his sons? He dey wear bling bling for neck. Be like say na musician. Undo baby. Na so he call himself. He sent you money. Yes. Let me see the money. So, okay, sir. Check your bank app. Ah, Oga, the money no come my app o. Hey, I talk am. Undo baby has given people fake alert. I know. Chase that boy and shoot him down on sight. Oga, na there wey problem dey o. What is it? As he send us 1 billion naira, now we carry gun give am to protect himself. You gave Undo baby ammunition. Start the car, let's chase it, start the car, 1 billion naira. Oga, na there another problem dey. Even the two Hilux wey we get, we carry am give am make he take protect himself. You gave Undo baby gun and car. Hey! This man be. Una mumu. Chase him with your leg. Catch him. Make sure you catch him. Yes, sir. What is wrong with these people? You gave Undo baby ammunition and mobility. My God. He sent the 1 billion naira. Good afternoon. There's a snake in generator house. Snake? Yes, a very big one. Who goes the snake? Madam, go show me the snake. The snake is here. Yes, it's here. Check. Madam, come out there. Make blood no touch you. Come out there. A very big one. Help me, help me. What's going on? Baby, this snake, a very big one. Snake? No, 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 baby, don't go, don't go. Go inside so that it will not bite you. It's very big and mighty. You know you're my baby and I love you so much. I don't want anything to happen to you. It's going to bite you. Just go inside, please. Oh, no. Snake. Oh, Chim. Na help me and kill this snake. So na him good, man. Make snake bite. Damn. Oh, which kind life be this now? Why e go reach our turn? Calm down, life na turn by turn. E go still reach our turn. Say life na turn by Thank you, sir. The man, see, I feel life na turn by turn. E don reach our turn. Hey, good job. Make we throway this slippers, new one don come. We first go check that one before we throway this one now. This girl is like you go like poverty. Ah, omo na. Hey, yeah, cut our slippers. Cut. God have mercy upon us. Cut, cut, cut. Thank you, sir. Oya o, free shoe for all the children. I no understand. Where these children dem from come here now? Eh? You no see say na movie we dey shoot? Jesus! Oh, these children don spoil this man shot again. Ah! No vex, we go take am again, we go take am again. Come on, una comot here. Go back, e no go better for you. Children, come, let's start afresh. Come, come, come. And they don go cut their slippers. I tell you, anything wey never enter your hand yet, no be your own. Come do now, mama go finish us o. Finish who and who? Me, I no cut my slippers, na only your own I cut. Photo, no be juju be that. So sister dey betray brother. Go and ask your grandfather. Sister dey betray brother. Wetin dey worry this one? Who be this one? Sister dey betray brother. You wey no get sense. Let me use your address. You tell your address. Okay, good day, teachers. The channel of Dog is the accurate timekeeper. The Egushigushi lady, the esteem, the Ekene Moon. Please, I say my tell you, I say I'm a graduation. I'm a graduation. I passed away from school yesterday. Jesus, pass away na person wey don kpai. I'm a school finisher. I say my God when I say I'm a school finisher. I don finish school. Remove your address. Return your address. I want to pursue the God. What the heck? This one na 3.8. This one you are going on this vacation without me. I don't want you to mingling around with all those small small boys. Umata, umatakiri. Baby, don't worry, Odogwu. I'm not going to cheat on you. You know I love you now. I'm quite sure. I promise. You know what you are carrying is overload. I don't want all those boys to be choking their eyes. I promise you, this time around, I'm not going to talk to anybody. No problem, no problem. So I sent you 25 billion. Oh my God. That's why I love you. 25 billion, no be only. Mustafa. Yes, sir. Take her to the airport. Eh? Okay, sir. Let's watch this video. Some few minutes. Hey, excuse me. Move that, move that boy. Hi. What's your name? Tasho. Tasho. Yes. You live around here. Eh. I like you. Yeah, I like you. Odogwu. Ogene. Baby, can I just have like few minutes with him upstairs? I like him. This boy, are you sure he can satisfy you? Yes, he can. Can you handle my woman? Very sure, sir. Ngwanu, no wahala. Bring him inside, oh. Thank you so much. You can shift aside. Let me watch how you are going to handle this, my baby. Come to mommy. Ngwanu. When I have it all to myself. Chidi Ade. Madam, give me 1 minute. Make I use the bathroom. Okay, fast, okay? Obìnrin. Hey, na dream o. Na dream. You no go want me some more. You go laugh, laugh, laugh. You forget all your Young man, who are you? Ah, Mr. Dixon. How far now, bro? Welcome back. Thank you. You don come back? I came back last night. Okay. Na our new gate man be that o. Continue. Yes. Him name na Talkless. Talkless? Yes, sir. How you doing now, Talkless? Yes, sir. Hope you dey enjoy the work. No, sir. Why now? Ah, Mr. Dixon, welcome home. Hey, good afternoon. How you doing now? Sir, see, I don come here. I never do my duty. You never start your duty. As in how? Sir, I no even know maybe the gate dey work. I never even open am since all these days. Nobody dey carry motor dey come. And if month end don come like this now, Oga fit no give me my salary. Oh, my car. My car bin get issue like few days ago, and e dey mechanic hand. Eh, na so this bro sef talk. Bro, your car get issue too. Yes o, the steering just knock. That's what you do for here. Thank God say no kill them. Even that bros wey dey that side, na so he talk say gear don spoil. Maybe na our road na im dey cause all those things. I think say na una national anthem for here be that. But no wahala. But wait o, nobody get to say make you come open for here o. You say what? Na you be our security for here o. Hey, security man. Yes now. Na you be our security for here. At least you go dey guide us. Na me dey guide you, boss. Yes now. Boss, I will do like this. Boss, see now. See me, I will see your own boss. If I ever come like this, na you I go call for support o. Aje. Are you? You no give me cutlass, you no give me anything for this place o, bros. You don't give anything. You no give anything o, bros. No worry, we go talk to landlord for the WhatsApp group. Bros, abeg, even though na wheelbarrow, abeg, make person dey put comment, make I dey open this gate. Abeg, abeg, make oga no come, na make talk say I never work, abeg. If I open gate for my guy. What type of plane is this? He said no carry anything come. Let's watch this video. Ah, wetin happen now? Wetin happen now? Bros, abeg wait. Make I open your own gate for you. Wetin be this? Wetin be this? Skating is a lifestyle. Skating, skating, God have mercy upon us. Skating is a part of me. Part of me. Skating. Let's have it. Let's have it. Thank God o, my work don start. Aje. Ah, fine girl. What happened? Why are you crying? You don't understand my pain. Baby, talk to me. I want to feel your pain too. I have two issues. What's that? The first one is I want to buy something, but I have only Bitcoin. That is not a problem now. If it's your Bitcoin, you can trade it with Benebit. They are the best. They trade all types of cryptocurrency, Bitcoin, gift card at the best rate. You can even reach them on Instagram at Benebit. Okay. So what's the second problem? The second problem is that I'm actually at my friend's party, but I don't know the exact house. So I decided to just rest here and wait for her. Yes. Okay. So what's the problem exactly? Only for me to realize that they just painted this wall and the gate, and I don't have any other outfit to wear. Which place? This wall and this gate. Ah! You know that my colleague at the other street? Yes, yes, I know him. I want to go and collect my uniform from him. Make sure nothing happens to it o. Oh, okay. Because I want to use it now. All right, sir. All right. Hey! I feel your pain. Achalugo, I'm going to marry you. Please, you're not my type. Achalugo, I will show you around the world. I'm not interested. Excuse me. I'm so sorry. It's like you are the Odogwu, I'm the Achalugo. Yes, sir. Onye nwe. Eh? Happy. Okay. This life, no balance. This life, no balance. This man here have transfocus disease. This is a disease that does not allow him to do transfer. This is the only man in Africa that does not do transfer. Why you not gonna transfer? Transfer doesn't have to be. So, my brother, how did you find out you have this transfocus disease? It was when I started dating my girlfriend. Each time I want to do transfer to her, I faint. And I tried that so many times. I fainted. So that is how I realized that I have that disease. Chai. So anytime you try to do transfer, you will just faint. Exactly. So sorry, my brother. How long have you been suffering from this sickness? It's been 12 years now. 12 years. Yes. You cannot do transfer. Yes. Even if I want to give my mother money, I have to give her cash instead of giving her by transfer. Chai. Have you tried visiting a doctor, you know, to know if there's anything they can do about this sickness? Yes, I did, but there's no cure at all. There's no cure. There's no cure. I've tried so many doctors, so many pharmacies, so many natives, so many pastors, and they all told me that there's no cure, that there's nothing I can do about it. Oh my God, my brother, I am so sorry. Please, guys, if you know anybody that has a cure for this transfocus disease that does not allow somebody to do transfer, please help us like and share this video and make sure that this video gets to the medical practitioners that can help us with the cure. Please, thank you. God bless you. Sorry, my brother. Transfocus disease. This life, no balance. 2 minutes, man. Alpha, I want to ask you something. Abeg, not today. I will not be angry. Nobody is shouting at you. I'm not going to attack you. I will not be angry. Just answer my question. I dey come. Hello? I don tell you na say if you wan trade your Bitcoin and gift card, then make you trade with Cool Choice. Yes, dem dey fast. Dem dey on Instagram and on WhatsApp again. You fit download their app from Apple Store and Play Store. Yes, dem dey available. Try them. Now to my question. What's your body count? Body count. As in, how many people have you laughed? Okay, if I should check very well, roughly 85. One man. And half. Jesus. The half na dwarf. They tell me roughly 85 and half. Complete am for heaven na. If you go even see heaven enter. Omo. Na so you buy. Na so I die o. Hey, yeah. Solo, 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 solo. Rub this on the face. Yekede baba dugu dugu. On the face of the person that you want to make mad. On the face of the person that you want to make mad. Huh? You don rub am for him face now. My husband. My husband. Hide, hide, hide. This guy no fit get sense again. He no fit get sense again. Nothing you wan tell me. My son, call his name three times and pierce the mirror. Pluto! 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 Wetin Pluto do you? Collect your girl. Bros, you don come out. Hey, hey! No chook am o. Na you call am. I be say make I call him name three times, e go appear, make I pierce am. Jesus o! No chook o, no chook o. If you chook am, your brother go just die for nothing. I be fake o. Jesus, evil spirit don enter this place. Jesus, I be fake o. Evil spirit don enter this place. My brother, eh? Find how you take remove your brother from mirror. I don comot. Ah, Jesus. Baba, oya, come take your knife now. Can you imagine? These guys no get sense. Mr. Blue, me also make me come tell you say I don buy my own tire. Iyo, congratulations. Now we don get convoy for this village. Okay, now let's take a ride. This guy go really like play o. Go really like play. Iyo, see this boy for here. Bad friend. See, I don tell you say what shoe you call your homie. Osai, you came to block Michael, you no tell us. No be na first time, no be na first start. Una dey call me, una dey call, una dey call me. You dey see, no be first start for class, you dey cover your mouth go for no spy, you dey see person. Men I no vex now. Okay, tomorrow I'll give my book, me una, men I spy put. But I'll give una tire, man, right? Iyo sharp. Oh, wahala, now you give us mango now. You give us your mango. Childhood memory. Help me, my own, help me, my own. You give my own foolish ass o. I'll give you now. But one dey up, one big one dey up, one ripe one. See that one, oh, yo. Go pluck am, go pluck am. Which mean? Childhood memories. You carry their tire comot. Hey, you catch them. No, no. Oh, Chim. So na like you take my investment. Hey, pa, na my first time. I'm not the only one. We be three, one don ja. See the other one there. See my homie, you no fit cover for me. Ah. All this one na you talk me you go sell me. Before I open my eye close, I'm gonna gum this my mango back. I want to come back. How be you suppose talk na my word be that o. Hey, pa, you know me. Go my back. Achalugo. Odogwu, please. Achalugo, can you give me 2 years or 3 years or even 5 years? If I don't make it, marry another person. Ha! Odogwu, you are mad. Achalugo, I already know how it will end. Just 5 years. Just 5 years. You no be Odogwu now. You still be all the able. You be all the able. Nothing wey person no go see. Like, you get mind tell woman say, "Give me 5 years." You know? It's all good. At least, well, as long as you're putting in the work and she's seeing it, you know. Or maybe you guys are still very young. You say maybe the girl is still like 20, you know, or at most 25. And you can be saying, "Give me 2 years or 5." In fact, you are not even supposed to say 5 years. You say, like, "Give me 2 or 3 years." 5 years. If she's 25 now, by 5 years she'll be 30. Omo, man and woman no be the same thing, you know. Better make we just tell ourselves the truth. You get, but A girl that loves you and sees that you are putting in the work. Where she dey run go? She suppose stay now. You know, getting married too early doesn't necessarily mean, it doesn't always necessarily mean a happy marriage. You understand? So I think it's always right to marry right. You know, but last last, everybody with him choice. You get? I cannot make a choice for you, and you cannot make my own choice for me. You understand? So that's just it. So thanks guys for watching to the very end. I really appreciate. What's your favorite part of the video? Let's have it right in the comment section. And like I always tell you guys, I try my best to give you the best, and I believe I delivered this time around as well. So subscribe if you're yet to do that. Share this video, it's very important. And you can as well check out my other videos. You know, I get them plenty, plenty. Check them out. They're all nice. They are right in front of your screen right now. So check them out and drop nice comments. So see you in the next one, guys. See you in my next video. Peace out.